Hayi baby. Jonga wena. Uyayazi bandenza njani. Indlela ukupheka ngayo kamandi. And ngiyazi bandifuna ntoni. Oh. Uzathi ndibanga la. Ingakwazi nokucinga esifrasweni mntwana. Izinto ezincane Mthembu. Ezincane. Wena mina ndiza kuphakela oko. Uza ima? All the days of your life. Ima okokoko. Kaloku Umthembu fleka ahluthe macala. Umntu wawo. Oh. Uthi athi ahluthe ngaba. Ahluthe nangaba. Haya. Injalo Themba lami. Hayi man. Uthi ngizawuhlutha okokoko. Okokoko. Okokoko sithando. No ngakabe. Awuzindlahlutha okokoko. Sendihluthi nga. Awunakwazi ke man. Uma baby. Sike ngiyohlutha ngapha ngasebathenjini. Oh yini thanda zakho ke abathembu nabo bathi gunqu. Imake khanyo. Ima Themba lami. Ngifuna uqongo. Bama. Akamntwa. Khawutsho ke Themba lami ndithi mina nawe siyikhapule. Uyipancreas yami nawe ukubona. Yaqonda. Baby. So ithini into yami nawe siyikhapule anditsho. Sineminyaka. Okay ngathi sine 50 years. Ngokusithanda andiyani bakwenzeka into nkuma. Okay ngathi ndazalwa nawe bekudana le. Ngithanda ukuva. So khawutsho ke. Andithi mos abantu abathandanayo abafihlela into abafihlelani abaka secrets. Soze. Jonga. Ndithi nomna nawe. Akho nto yami ungayaziyo nix. Come. Ayikho kodwa wena lento yenzayo. Man come baby. Baby ngicela ngingaka. Ayikho lento yenzileyo kodwa nxa sisithethe inyani. Uthi usivalele sonke nami lo. Madoda. Baby kaloku yazi nona dala ndibona nje banhle. Wona mina ndinemehlo namehlo ayi4. Ndinala ayi2 ndibe nemehlo likamoya. Ndiyabona xa ngiqheleka kakhulu. So bengiqheleka abaqona nowathi andibabonisa. Nengiqhela mala. Hayi baby ayikho lento yenzayo. Ayikho. Baby niyandiqhela and ke ngoku if ba ufaka idiscipline funeka ndithini ndenza umzekelo nangomuntu wami. I'll do it. Ndiphinda nanini na because nawe ngondiyabona uba ngathi uyayekelela apha endlini ndiyadeleleka ndikhwela enhloko omalube bakho bandikhwela enhloko osimrele bandikhwela enhloko kuyilondo nje manapha so bafuna uze ndifake idiscipline funa ndenza umzekelo ngawo sakubonisa ngawo uba kwenziwa kanjani ndidlala kanjani. Hayi kodwa baby ayikho lento because zange ndakumosha phi zange ndakumosha masimi. Kaloku awuzange wanimoshana kodwa ke nendithetha wena nabo niligazi linye so noba zange wanimosha bandimosha ngomnye wabo ndimoshwe nguwe awuzalwa nabo angimntana kusimrela ngowakho hayi laa nto inamazinyaka ngomalume wakho ngowakho nto brother yakho wathi so xa ndideleleka ndithini mna hayi mani sanondiqhela kwam mani sisikezo sizenisuzato hayi baby ngimqombisa uphindele ifuna izinto zami hayi koka 1 suka hayi kanti 2 seconds ayikho lento yenzayo asikumbe nyanga Tothini ungaqhumbi yabona ngoku lendlela uyiexplaina ngayo ayikho mangalonqa ngiyadeleleka ndithini hayi wethu kubaluma phegeza ugeza phi ungxaki uthi usivalele ngongenise mina mosi ukungenisile nje ungenise sekungenise kudala kufuneka ndiguqe ngamadolo nxa kegeza la sile manje hayi baby man ngidala ngizoxotha apha kwam sofuna ndiphinda ndiqumbe please kale lendiyenzayo ngokuba singaqhumbelani kuba sithi so wena ngoku uyaphikisa mntu wami sinanseki bona wena hayi wena suhala man benifuna nje lamalama akagodole phana lanto yakhe athi ngumfazi
then wena nosimke ngokunina kuthiwa yazi kuthiwa ngesilungu being in the wrong place at the wrong time afumaneka kanjalo so ngathi ngiqomisa wena mani lo mani uphinde ne Masimpika Muslim Evanas card first to me Anana Jona mnyatelu satana Tumeni nivu ye kanana Kyalela feri yo satana Story time ubaseleki Jaskizo ubaplaki Shuka mama ngokubuyile Malumu kumbele swekile zonke into zami zonke into zami zaziwa nguwe mntu wam awuxoki ithemba lami ndiyakwazi nento oyiselayo yonke into ekwenza disi oyithandayo yho ngoku ke khawutsho akho nto ezifana nemali mhlawumbi ozilindileyo inantoni into ezifana nemali ithemba lami into efana nemali ma ayakho nto ungayaziyo ngam uzithando sam ayakho nto ongayaziyo ngam konto mna ndinayifihla kuwe azikho tu azikho hayi sithando sam azikho ngaba ndiyaxoka ngaba ndiyaxoka sithando sam yho hambe kamandi sibana wari ndiya-understand mhlawumbi ke asiyazi mhlawumbi iziyeza maybe it's a surprise we never know okay mntu wam kaloku wena mntu wam ndiyakwazi waziwa ndimi laa nto ubuyithetha bayingathi sine-5 years Marie. full of surprises maporofo yaqonda mababy ewe mntu wam Mababy. I know Oh, my baby. Oh, my yeza God. ngoku va hayi akho ngxaki bangakhwazi osem andizi kwakubo Okay. kwakubo mali kutheni ngoku wathatha ngemali ziimali zantoni kuphi ikona into akuyulu uthi akomali ndimlindileyo okanye zisurprise zantoni ezo ucimba imali vele ihle emthini ne ngondibawela naye uzandiphi imali Hayi man guys. Hayi Bo. Mntwana. Mntana ndini. Ufuna uvaka ngapha. Uthenga nqozi. Uthenga nqozi. Hayi ke ngoku. Simulele into lento ungevakanga ka mntanam kuthena ndinganqondozi into lento ufuna uyibona Ngibona ntoni man? Oh, Sonda ke konke interesting leniyenza. Ikhona. oh, konke interesting. Yazi mntana mntu bisenza wenza apha kumamakho. Zange yenziwa nangubani. For law ndiyazi konke interesting manje uxelele yazi ntoni? Kuba ngomithisa unyoko ndikwenzela umuntu ozokolekela hayi simbulele hayi ithi xolo kutatako Hayi ska. ithi xolo Mntwana. Anyways, I'm not here for that. Ndizokuxolela into yokubana you won't be seeing me today. Uzanibona ngomso. Mna nini isibindi singakusana soba sithi singabazali bakho sizihlelele siseva kuthiwa ngesilungu having a good time ungene usiphazamise sisenze into emnandi yabantu abadala uzosidisturba just for siqala kuyataka awusidelele Paula, chill. I won't be here. Noyenza into zenu in peace because I am going to my man. so siqala kuyataka uye Take. jo hey sathana ndini ungaphindi ubuye lapha kwami yazi nja uqala thini ba uyataka ngakanani kuwe ngasumitha abantwana bayi6 ngexesha linye tata bangobondli yeva banaziphongo ezide naxa befuna igrant bangayinikwa ngurhulumente sathana ungaphindi ubuye lapha kumi yeva andela mhlomntana ngokuthenga zawunansi awuxela thini uyataka ade abe proud angumi sathana ngasabaphika utata babantwana yeva babeyi6 qhela mama yazi baby ndiyaqheleka manje leyathi andibona kanje ngotata noma kuba ngena nje 6 baphikwe bonke futhi safuna le nto kusiyazi angabona tata oqheleka kanje man tata sikandabi namazo okuthetha loyiswe nguwe ndiyisona ngosim namhlanje Masimpika Muslim Evanas card first to me Anana Jona mnyatelu satana Tumeni nivu ye kanana Kyalela feri yo satana Story time ubaseleki Jaskizo ubaplaki Shuka mama ngokubuyile Malumu kumbele swekile Petrate buli ukumbili
umezo bashekishile leta kapi ukazulile khangela utano kebalekile Okay. What is there? Chin, molo bhuti. Alright. Siyaphila mane Nkosi right now. Hayi nami ngiyakudala mina khona manje. Oh khona nazika. Oh Mliyani. Ukhona. Ngihambele kuye manje isibani. Hey baby. Yo. Khawuze man khona umuntu okufunayo apha. Anje ngifuna ne2. Sababini? Okay. Kiza baby. Cheers. Lendo. Wada pungani. Alright ba. Wena? Ngim man mfundini manje. Uthenga lakho right. Fuck. Ayizawuthetha kayithetha kuwe nabantu thetha ngomntu. Ngivulele isifuba. Ayikho right ngale blood yazi. Ndonga. Ayifeyisa la nto wakhe wayifeyisa. Ya khumbula Mliyana nawe ungenandawo mfethu. Ohamba undanda. Ungenandawo lokuya. Ya khumbula ya. Khumbula. Usayikhumbula kahle mina. Nami ke ngikwezo simo sinjalo. Mna wathi wena undanda. Ndathini mina? Ayithatha sikweli kumeli. Ndathini mina as your friend. Ngithanda ndahlala ngawo. Phatha kamandi ne? Ndaphatha kamandi. Khame bhuti. Ifuna uyaphi le nto uyithethayo? Yonke le nto uyithethayo ifuna uyaphi? Abantu xa bendijikela bonke lezweni mina enasimeli ndamazi umntu mandiye kude kuyandidisha uba mandiye phi othi kuyandibonisa yabo sitele ngoba nandawuhlala but ngithe ndizazi uba ndinayo ndawuhlala namazi umntu ozawuvuma uba mandihlale naye liya nandawuhlala boy ndazi uba mandithini kumehlobo wonke umntu angandifuni sitele ndiyani. Ndihambe ndindanda ndifuna ndawohlala but ndiyazile uba uliya asona ndikhabele ngaphandle stay up ndiyacela sisimele one night ndilale please wenzani ndinomsindo zam phinde ndibese Ulale phi? Apha. lale apha sithe ndayazi ngayithanda nawo loo nto ba ndibe lapha kwakho. Utsho ke bheke. Utsho ntoni? Hayi sukha. I think maka just one night. Wena kuthi ngena nawo la bazana ngawo. Kuthi ngena nawo la. Manje indibali delele bali. Thikandi come down. Bayizele boy. Into yenzekileyo yonke. Kelele from head to toe. Phana umzuzu ngicela uba ndikhuse okwenhloko sisimeli uyakhonza sisi. One night. Hlala night. Okay, one night. Cela man. Just one night. Hayi, one night. Njalo One night. Njalo Siyana. Izakuyafuna phone yethu. Sada mona nobonisi. Thathu Hayi. Yo. Into kongathwala impahlana. Inyanga le. Ndicinga into apha liya ndifuna apha sifakele downlights. Yabona inantsike ohlala ema downlights kwanzima. Yabona iclop e1 sibaninzi endina ikwazi usikhanyisela sonke. Ndiyacaphukela nelikhitshi liya. Apha kuyabona. Hayi. Ayithanda fa apha ikamera nabheka ngapha. Hayi. Kamera abantu uzolala pha ekitchen. Ngicela kwala mzuzu sakhangela phakathi. Hayi. Ina kufuna ukuthatha izindawo. Nakulinge. Hayi nakukhandula beka mani bathazamo intoni nasizo ndiphatha ngolhlobo. Umdovu ongaka for one night. Ndizawuqaliwa nathi ndiphinde ndihambe le nto zam simele yavuma indoda ekhaya head of the house ndayithanda yenzayo bhadlile kodinweni ndayithanda yenzayo ngaphinde uyeke jonga ke ndifuna ukuhlakula apha ndiqale phange lona ndisuse phaa because ndithe ndingena apha ndabona iweeds apha thatha lezi ndiyandofukusa ubeke yonke le ndabona iweeds kanti ndisendoda ngoku Naye manje nishiya man. Hlale kahle ndangam man. Yabona? ngaphinde uyeke manonjalo hayi ndithethile nendoda khona lo bempina ndiyithethe ngo thank you msiyane le nditheni bona ngiyangaphi Hayi uzolala ekitchen. Uzolala roomini. Uzolala ekitchen. Hello guys, Kamalam Labona Ngaba, the director and the writer of Ushuka Mama. So, Ngabez Nandi Zezike, Zaba Nandi Emdini or Tandu Nigera Eltam.
So YouTube channel yethu ikwazile uvula laa nto kuthiwa i-membership uba ujoyine i-channel ube yi-member fully. So ungasubscribe nje but ube member. So it comes with 2 packs ekuyazipha uzazibona. There's a 15 rand kubekho ye 30 rand. So uzazikhethela ke wena o-afforda yona ukuba ube yi-member. Yeyiphi uyi-afforda i-50 hayi ndilapha ku-15, that's good. If you took a 30 rand, that's good. That will be a monthly subscription. That will be a monthly membership fee. Yes. So every month, more like back on Netflix or can you back on so it's something like that. Khasanje wena i-production yethu because to run a production ishidinga imali nyana on a serious note. So londo incinci nokwazi uyifaka singabulela kakhulu. Yabo asinyanzele umuntu ke abantu bakuthi ndenzela ingomso singathukambisi ukuphi imali yethu wena faka kwenhliziyo yakho if uyakwazi andithi akho umuntu onyanzelwa ungathi what masifake imali apha ngoku umuntu uthele into inje kuthele no, this is just for those who want to put something kwi-channel kwi-production ikhulu ebheka phambili ungafaka ke elo hlobo uzawujoyina phayana. Please join.